السلام عليكم. اليوم غنشوفو لا ديريفي دو لا فونكسيون لوغاريتم المشتقة اللوغاريتمية. الوغ عندنا هاد الخاصية هادي، تنعرفو بأن اللوغاريتم كيدخل غير على شي حاجة أكبر قطعا من صفر. إذن خاصنا في الخاصية ديالنا نشيرو لهاد U ل X تكون أكبر قطعا من صفر. وايضا بما اننا كندويو على الاشتقاق راه خصها تكون هاد اي دي اكس خصها تكون قابله للاشتقاق على داك المجال. اذا الا كان تحققوا عندنا هاد جوج الشروط، يعني هذه قابله للاشتقاق موجبه قطعا، فتنقولوا بان مهما يكون اكس تنتمي لهذا المجال، راه اللوغاريتم ديال المشتقه ديال لوغاريتم ل اي ل اكس راه هي المشتقه ديال او على او دي اكس. إذا قلنا بأن la fonction logarithme elle est définie de 0 plus a plus l'infini, 0 non inclus. Donc la première des conditions à poser sur u de x, c'est qu'il doit être strictement positif. Ensuite, puisqu'on parle de dérivée, il doit être dérivable sur l'intervalle sur lequel il est défini. Alors, si on a ces deux conditions réalisées, alors on a, quel que soit x appartenant à i, logarithme de u de x dérivé, c'est u' de x sur u de x. إذن هذا هو الاشتقاق ديال لوغاريتم ل i ل x. نعطيو مثال بحال دابا غناخدو هاد لا فونكسيون f de x، هاد الدالة f ل x تتساوي اللوغاريتم ديال x أس 2 زائد 3x زائد 4. تنعرفو بأن هاد الدالة راها معرفة على r كاملة. علاش؟ لأن هادي راه قطعا أكبر من صفر. وعلاش قطعا أكبر من صفر؟ إلا شفتو مزيان هادي حدودية من الدرجة الثانية اللي على شكل ax أس 2 زائد bx زائد c. في حالة ما إذا لقينا دلتا هنايا أصغر من صفر، في هذيك الحالة تنقولوا بأن هاد الحدودية ما عندهاش جذور، وبأن الإشارة ديالها هي نفس إشارة أ اللي هي هنايا تتساوي زائد 1. ألوغ غنقلبوا على دلتا. دلتا شكون هي؟ تناخدو هي ب أس 2، يعني 3 أس 2 ناقص 4 في أ في سي. 4 في 1 في 4 يعني 9 ناقص 16، وهي ناقص 7 أصغر قطعا من صفر. إذا بما أن دلتا هنا أصغر قطعا من صفر، تقول القاعدة؟ إلا لقيتي دلتا أصغر قطعا من صفر ما عندكش جذور، ما كاينش حلول ديال هذه تتساوي صفر. وعندنا تتقول القاعدة بأن الإشارة ديال هذه الحدودية هي نفسها إشارة أ اللي هي هنايا تتساوي زائد 1. إذا هذه راها قطعا موجبة قطعا. إذا ها هو داك الشرط الأول محقق عندنا. قلنا f de x égale à logarithme de x carré plus 3x plus 4. On a un polynôme du second degré de la forme ax carré plus bx plus c. Alors, si on calcule delta, delta c'est b carré moins 4ac, donc ça fait 9 moins 16 égale à moins 7, inférieur à 0. Alors, puisque delta il est inférieur à 0, donc pas de racine, et on a le signe de ce polynôme, c'est le même signe que celui de A. Et ça veut dire il est positif. Donc, il est strictement positif. Alors, on sait bien que les polynômes sont dérivables sur R en entier. Donc, dérivable sur R, strictement positif sur R. Donc, notre fonction f de x est dérivable sur R en entier. قلنا بأن هاد الحدودية راها موجبة قطعا، وقلنا أيضا راها قابلة للاشتقاق على R كاملة. إذا F راها قابلة للاشتقاق على R كاملة.
وعندنا تنعرفوا المشتقه ديال هذه، غنشدو هي المشتقه هذه على هذه. اذا المشتقه هذه على هذه، المشتقه هذه هي 2 إكس زائد 3 على إكس أس 2 زائد 3 إكس زائد 4. تنعرفوا هادشي درناه في الاشتقاق ديال إكس أس 2 هي 2 في إكس، وديال 3 في إكس هي 3، و4 اللي هي ثابته 0. إذا غتعطينا 2 إكس اف. إذا اف الدالة المشتقة ل اف ل إكس هي 2 إكس زائد 3 على إكس أس 2 زائد 3 إكس زائد 4. عندنا الشرطين اللي حطينا محققين، يعني هذا ديك إلي إكس عندنا راه حنايا عندنا موجبة قطعا، لأن قلنا هذه راه موجبة قطعا، وقلنا عاوتاني قابلة للاشتقاق على ار كاملة. إذا تنطبقوا القاعدة، الدالة المشتقة ل اف هي هذيك الأو ديريفي، يعني الاشتقاق ديال أو على أو. إذا تعطينا هذه، وحنا سالينا إلا كانت عندنا أو قابلة للاشتقاق وعلى واحد المجال إي وأكبر قطعا من 0، ما عندناش مشكلة. الدالة المشتقة ديال log de u de x راه هي u dérivé على u. Donc la dérivée de la fonction log de u de x, c'est u' de x sur u de x. Bien sûr, on a dit u de x, elle est strictement positive et elle est dérivable sur l'intervalle où la fonction est définie. Alors, on passe maintenant la dérivée de la fonction kx, on fait correspondre log de valeur absolue de u de x. Donc ici, logarithme de la valeur absolue. Donc la valeur absolue, c'est toujours positif. Donc il faut pour que notre log soit bien défini, il faut éliminer uniquement que u de x ne s'annule pas. Mais qu'il soit négatif ou positif, on s'en fout parce qu'on a la valeur absolue, donc il est toujours positif. Donc seulement le souci qu'on a, c'est que u de x doit être différent de 0. Alors, si u est une fonction dérivable, donc les conditions sur u maintenant, c'est qu'il doit être dérivable sur l'intervalle i. Et la deuxième condition ne s'annule pas sur i. Mais qu'il soit positif ou négatif, on s'en fout carrément, parce que notre fonction, parce que la valeur absolue, elle est toujours positive. Donc, deux conditions. Notre fonction u doit être dérivable sur l'intervalle i et ne doit pas s'annuler sur i. Dans ce cas-là, si on a ces deux conditions bien réalisées, alors quel que soit x appartenant à i, logarithme de u de x dérivé, la valeur absolue, c'est u' de x sur u de x. On peut dire que u' de x sur u de x, elle est la dérivée de la fonction log de valeur absolue de u de x. C'est la fonction dérivée de la fonction log de valeur absolue de u de x. On va donner un exemple pour éclaircir un peu ça. Donc, soit f, la fonction définie par f de x est égale à log de x moins 2 valeur absolue. Déterminons alors d de f. Alors, le domaine de définition, on a dit logarithme, elle est définie sur 0 non inclus plus l'infini. وقلنا بأن اللوغاريتم ما تيدخل غير على شي حاجة موجبة قطعا. إذا مجموعة التعريف راه هي مجموعة العناصر اللي كتنتمي لR، بحيث x ناقص 2 أكبر قيمة المطلقة أكبر قطعا من 0. عندنا قيمة مطلقة راه من سميتها راها موجبة، إذا تيبقى لنا خصنا غير تكون تختلف عن 0.
وهذه بطبيعة الحال إكس ناقص 2 تختلف عن الصفر تتعني إكس تختلف عن 2. إذا مجموعة التعريف هي R ناقص الأحادية 2. Alors, le domaine de définition, on a dit, c'est l'ensemble des x appartenant à R tel que valeur absolue de x moins 2, elle est supérieure strictement à 0. Donc, c'est l'ensemble des x appartenant à R tel que, on a bien sûr une valeur absolue, elle est positive, il n'y a pas de souci. Le souci qu'on a, c'est x moins 2 ne doit pas s'annuler. Alors, x moins 2 différent de 0, ça veut dire x différent de 2. Donc, le domaine de définition, c'est R moins le singleton 2. Maintenant, notre dérivée d'après la définition, d'après la propriété plutôt. Alors, f' de x, quel que soit x appartenant à d de f, f' de x, c'est x moins 2 dérivé sur x moins 2. Donc, on ne fait pas de souci par rapport à la valeur absolue, il n'y a pas de souci. Donc, on fait, alors une fois on trouve notre domaine de définition, ça y est, on peut écrire notre expression de la dérivée de notre fonction. C'est x moins 2 dérivé sur x moins 2. Alors, x moins 2 dérivé, ça fait 1 pour moins 2, c'est 0, donc 1 sur x moins 2. Et on sait que donc f' a le même signe que x moins 2. Puisque 1 il est positif, il reste x moins 2, donc f' a le même signe que x moins 2. Donc si on dresse un tableau de variation pour x moins 2, on a dit x moins 2 a le même signe que f' de x. Alors x moins 2, il est inférieur à 0, x moins 2 inférieur à 0 pour x inférieur à 2. Donc ici il est négatif. Et pour x moins 2 supérieur à 0, pour x supérieur à 2. Ici, positif. Pour 2, f' n'est pas défini. De même, f n'est pas défini. Parce que le dénominateur, il est nul. Donc, en 2, la fonction dérivée et notre fonction ne sont pas définies en 2. Alors, puisqu'on a la valeur absolue, en moins l'infini, x moins 2, c'est plus l'infini. Donc, la limite de logarithme en plus l'infini, c'est plus l'infini. Puisque f de x est égal à log de x moins 2. X moins 2 en moins l'infini tend vers moins l'infini. Mais parce qu'on a la valeur absolue, donc ça devient plus l'infini. Et log de plus l'infini, c'est plus l'infini. En 2, log de x moins 2 tend vers 0. Lorsque x tend vers 2, x inférieur à 2, ça veut dire c'est un 0 moins. Alors, x tend vers 0. Donc, puisqu'il tend vers 0, qu'il soit un 0 moins ou un 0 plus, on a la valeur absolue. Donc, c'est toujours supérieur à 0. Il se rapproche de 0, mais de façon à être positif. Donc, lorsque x tend vers 2, x moins 2, il tend vers 0. Et c'est toujours un 0 plus, de ce côté ou bien de ce côté, puisqu'on a la valeur absolue. Donc, il n'y a pas de souci. X moins 2 tend vers 0 et un 0 plus. Donc, la limite en limite de log de x lorsque x tend vers 0 plus, c'est moins l'infini. Donc, on a ici moins l'infini, ici moins l'infini. Et la limite de log de x moins 2 en plus l'infini, bien sûr, c'est plus l'infini, il n'y a pas de souci. Donc, notre fonction, elle est décroissante ici et elle est croissante là. Voilà. Alors, on a aussi cette définition-là. U une fonction dérivable sur un intervalle i et ne s'annule pas sur i. Alors, la fonction kx on fait correspondre u' de x sur u de x définie sur i,
s'appelle la dérivée de la fonction logarithme de la fonction valeur absolue de u sur i. C'est ce qu'on a déjà fait. U' de x sur u de x, c'est la fonction dérivée de log de valeur absolue de u de x. Pourquoi valeur absolue de u de x? Parce que les conditions, on n'a pas dit que u supérieur strictement à 0. On a dit seulement dérivable et ne s'annule pas. Et on sait évidemment que la fonction logarithme, il est défini sur 0 plus l'infini, 0 non compris. إذا القاعدة التالية تقول لنا إلا كانت U واحد الدالة قابلة للاشتقاق على واحد المجال I وما كتنعادمش في داك المجال، راه الدالة اللي تتعطي الإكس كصورة الدالة المشتقة لإكس على U لإكس، هذه هي اللي كتسمى الدالة المشتقة ديالاش ديال لوغ ديال فالور ابسولو ديال القيمة المطلقة ديال U لإكس، لأن اللوغاريتم بطبيعة الحال ما تيدخل غير على شي حاجة موجبة قطعا. ما يمكنناش نقولوا اللوغ دو U كومسا، لأن U هنايا تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف، يعني تقدر تكون موجبة ولا سالبة. إذا ضروري ما نحطوا القيمة المطلقة ل U. وحنايا إلا غير تأكدنا بأن هذه راه قابلة للاشتقاق وما تتنعادمش، إذا هذه راه دالة مشتقة ديال اللوغاريتم ديال القيمة المطلقة ل U لإكس. كنتيجة لهذا الشيء عندنا دابا تنقولوا بأن U إلا كانت U واحد الدالة قابلة للاشتقاق في واحد المجال I وما تتنعادمش في هذا المجال، كاع لي فونكسيون كاع الدوال أو الدوال الأصلية ديال الدالة اللي كتعطي الإكس كصورة الدالة المشتقة لإكس على إي لإكس، هاد الدوال الأصلية لهذه شكون هي؟ هما الدوال اللي كنرمزو لهم اف ديفينيتا هما معرفين على اي كالتالي: اف لإكس هي اللوغ ديال القيمة المطلقة ل U لإكس زائد واحد ثابتة ك مع تنتمي للآخر. وإلا درنا هنا الاشتقاق لهاد اف، نديرو الاشتقاق ليها هي الاشتقاق ديال هادي الثابتة، الاشتقاق ديالها هي صفر، والاشتقاق ديال هادي راه شناه من قبل هي الدالة المشتقة ل U على U لإكس. إذا الدوال الأصلية ديال هاد الدالة، الدوال الأصلية ديال هاد الدالة هي اللوغاريتم ديال القيمة المطلقة ل U لإكس زائد واحد ثابتة، مع ديك الثابتة تنتمي لآخ. إلى الملتقى.